Sljedeći! O, gospođo Melisa, kako ste? Ah, kako sam, kako drugi hoće, doktore? E, moj ti Melisa, evo čitam se nalaze i imam za tebe jednu dobru i jednu lošu vijest. Koju hoćeš? Oj, brat, daj mi ovu lošu. E, moj ti Melisa, ostalo ti još 8 sati života. O. Imaš ovu neku tešku bolest. A koja je onda dobra vijest? Dobio sam sina. Da samo znaš kako me briga. Haj, ode ja, doktor. Haj. Sljedeći. Imri. Gdje ušte, moram nešto da kaže. Moram nešto da kaže. Šta? Bila sam kod doktora. I rekao mi jednu tužnu vijest. Šta je rekao? Rekao mi je da ću umreti i da imam da živim još 8 sati. Ma blago se tebi. Ti ne moraš sutra ostati rano na poslu.